Ke Congress Shillong City haka sengi baar Iatai sani halor ki babon ki isu ki bayadai baka khlam COVID bakum juru haka jingdo tulop ki nonghikai SSA haka jilla. Haka baya keren bat kilat pathai kubor working president ke MPCC bat nong ai ketin ke Congress uba pensyengan NSM ulayatho bakum ka party kalayad ru syakmat ban penklan syo ya ka party. La yoru ka jing pensyai no president ka East Khasi Hills Congress uba Kennedy Kiriam nang tau MDC ka Milim uba Ronnie V Lingdo bat kiwe. Iwa pensyai kita bala kumu baka sorkar kan kuat kan dikasiye mdei tang agi jaga juga state shidel mdei wa agi jaga juga normal municipal ko bagi di kuat na kan dikasiye kenang bakan laj yang na kan dika jingma joka jingwan pelek tu kiwe jadi kepaar ke ba nagalan juga dese ka jing tu terasi ya kran ko mdei baka jing ling yau epic nomor bat ya ada paniru ka banta shisha yani kajingli kalau menta ke babun hangne hari kasi jantia jungi par kastet berogoi nyimpat pediang yu wada ngadang ilin no yu epic nomor berwadahar kai ka fit kai ka lasai ka jong itu gibriu ki bomdon adhar ba hato kinang yo thaput ya bantu ko jingli bagani ngasu ko jingter ki jong ka central government kani ka sarkar MDA banai kadi nagalang jungi persajur pada se nagalian ka sorkar MDA ke badan lagi ada ke bajan ba ka MDA nasu ko ade bani yang rang ba persoalan ni kan na ka benta ka jing bahagi pa ba jungi hari rum kasih jantia kalau ngai ke so kondit balio iba ya kan ni ke bil mo apa support parliament na ka benta ka jing biang jumnore mde shoot na ka benta ban protect ya ka jing kasih ke jungi te kumta nagalian jungi ni kentui ke sorkar ba ka dei ban khot karti ora rade ya ka house ban pass ka resolution na ka jong district council dan ya apa state legislative assembly ban persya ya kan ka jimut juga sorkar India banling lang ya adhar ba deu epic kenang bagan ta ya diberi dunia ni kata kan dunia ni balas ibatan ke pisah na galen government kaslam ban tolai kim ju pundu tulop ya nonghikai kisih na ka fund ka school kapan ka school fund sakin te hadin na kalawan ya ka tu paksa kompensate na sa simla ya kata tika ek bangamot ban on tolong jingkepat ya sorkar berdata pisah na sorkar kami kampat polai sorkar pedang kampat polai tu kadang yang ke state fund, saya nak treasury ke state government. Saya yakin, dah ikan bam, radai lay buka, berkat kami kini nonghikai, sanu kajian kesan berpoi, sanu kikun jen poi. Betul ni suatu saya kata, ini pun suatu bahaya kini. Tikat ni ke sorkar, tadi pun kai kini juga nonghikai. Data pisah nak sorkar pedang kampat poi, penut sana ke state fund saya nak treasury jong government Meghalaya. Saya yakin berkilang nung kini bentiu kuja hadi, kini benbam, kini bentuk bensan, kini benbas kulit, kini bensim doai bopang bestong. Tenang no kinyok lah saya kata pisah juga. Jadi jingkar pon nak kalian jangan sorkar lomba. Siapa nak state fund? Tenda kalawan kata pisah, saya siapa kan yang kata pisah lomba. Nomorap jungi bukti gula jungi mantrak jungi. Maka dia sorkar mencuai kebupuan seluruh ban penon kambing fertilizer dan kini ki chemical kumta dokter yang muta pat hayom nurse dia kebaar pat kalong ba bampet ba kinong rep jungi apa kibande ki marga misalnya bentan saknya bedor ba sakabadai berkasih ngapa ban sakawai ba matrai ngin hap yang persya ya tu kejingwan ra uai member parlimen jong ke BJP Ramesh Biduri bolon ra ke private members bill ban penlong ya ke Bhagavad Gita ke compulsory social science subject atau kita ni persya kata kadai one step towards the sovereignization of the country one step towards sovereignization of education kene na trela da ka region ke secular democratic country na kum kene kamu terpenuhi bagi standar peniak cakap kabar pelong yang kari koi lagi kai kabar ni kum ka Congress party ni persajur minum sya magani kan pai nomor nalor kasih mutalas tambon rak serta ini kedua ke sorkar sampai bahan pembiang ini tadi fertilizer ini ki agricultural inputs bagi norep jungi kinlah handrep handriang bakin pembiang kamai keji pendak pembiang ini kisah pak bani persyajur ya ke jingwan ra untuk MP jong ke BJP Ramesh Biduri ya ke Bhagavad kita bukan compulsory social science subject ni persyajur kum ke parti ke bangai in secularism ke bangai in demokrasi